Ganda boses na idol, oh, ni ano, Ushi. Kantahin, yan. Pa, pwede na. Gago. Gago, patay. Takbo, yawa. Gago, niwan ako ni Johnson. Tara, let's go. Pak. Pak. Nice. Kali talaga dari idol eh. Gago, may martis. Kalma naman ang patutoy natin guys. Gago ka ba? Gago, sayang yung clicker ko dun. Dah. Yung nabi oh. Naku. Pinsan natin to guys. Yawa. Yan, pakan mo silong. Yan. Yan, Mushi. Nice. Gi, isa pa si Joy. Yan. Pak, guys. Follow by Johnson. Galing ah. May follow up pa eh. Gagawa 3 tayo guys. Pinubuli tayo dito sa bot ah. Wala ka lang ismi. Hindi mapapatawir hag ka sa akin ngayon. Gago ka ba? Ako, pasurrender mga kasama, gago. Gago yung hanabi eh. May ismail lang siya, matapang na eh. Tara, paka natin yung martis na yan. Oh, saan tayo, Dol? Saan gala natin? Pak! Tara. Tak. Gago, di umabot. Yan, patay. Nice. Nice Dol. Gaganti si ano dun oh. Patay yan, malambot lang yan. Nice. Gago yung hanabi. Puntahan ko muna dito. Tak. Tak. Sinabi talaga nakuha. Pak. Tara. Yun, nice. Yun, may hanabi pa. Yan. Das, magan mo Dol. Nice, triple kill. Ganda talaga ito sa idol mo sa tabi ko eh, gago. Nasa tabi ko sa idol, swerte. Okay, game Mitsuki. Di pa sila game nun? Ah, gago ka bang badang ka? Tara! Pak! Kumabit pa eh. Pak! Tara! Ala, yung win! Musturi na din Dol. Aku. Ang tanggi. Asa na yun? Nging. Saan ka mga kalaban ito? Nging. Uy. Nice. Dali. Swerte ito sa idol pagkasabak ko eh. Kahit baog ako magka-kill eh. Pak. Ayun oh, si Badang. Tayo. Tara. Post natin yan. Kulang na yan sila eh. Yun, pak. Yawa, oy. Still stun. Pak. Layupit ako. Ito sila oh. Tayin mo natin yung clash. Sa likod tayo guys. Tayo pagkumpiyansa sa front. Ayos, tiyanggi. Wala baka nag-load. Wala.
Napabasag na yung boat nila guys. Nice. Tama tayo dito guys. Magayin nyo Dol. Ayan Dol. Naghanap ng seat si Badang oh. Nice. Load na tayo Dol. Ito, papunta na sila dito. Kunin natin to. Yan. Yan. Pak. Pak. Nice. Dali. Nag-clearing lang eh. Nagsiuyan sila eh. Yan. Galing sa Idol mag-drive oh. Talagang urig talaga yung license niya eh. Pak. Yan, batayin mo ko Dol. Swerte tayo pag kasama sa Idol eh. Kahit tagilid na yung laban eh. Pak. Tara. Patay ka sa akin. Nako. Patay, ba't ka pumasok sa gitna? Di mo pinag-isipan. Di mo pinlano. Pak. Bantay na sa Badang. Guys, patayin natin yan guys. Pak. Pak. Magic sarap, yawa. Boyzet. Isa-isa lang natira. Ay, dalawa isa, boyzet. Pak. Kaya yan alpha oh. Pak. Naku, may hanabi, sayang. Tara, banti tayo, banti. Tara. Ayan na, papunta na si Idol. Magic sarap. Pak. Tower lock, pak. Ikaw lang magic sarap ha, pak. Uy, nice, yes. Panalo na. Jawa. Pinahirapan kami nun ha, na-stress ako kunti ah. Kunti talaga ito si Idol kasama pag mag-Johnson eh. Ay, BP. Swerte ito si Idol kasama eh. Shout out kayo na guys. Kay Wushi, si Silong, si Charnel, si Johnson.